Kiedy myślimy o czynnej walce Żydów z Niemcami, mamy przed oczyma setki tysięcy obrazów zaczerpniętych prosto z filmów wojennych. Bardzo często te klisze skupiają się i pokazują odwagę mężczyzn. Ale przecież wśród bohaterów, wśród bojowników getta warszawskiego były również i kobiety. Ale kobiety nie były tylko sanitariuszkami czy łączniczkami. Równie z wielką determinacją jak mężczyźni walczyły z niemieckim oprawcą. Według relacji potrafiły strzelać z 2 pistoletów jednocześnie i były obwieszone ładunkami wybuchowymi. Dzisiaj z okazji 78. rocznicy wybuchu powstania w getcie warszawskim chciałabym przybliżyć i opowiedzieć historię kilku bohaterek bojowniczek, które walczyły w czasie kwietniowego zrywu, ale również część z nich w trakcie II wojny światowej znalazła się poza gettem i aktywnie uczestniczyła w udzielaniu pomocy czy akcjach konspiracyjnych. O kobietach walczących w powstaniu w getcie warszawskim przypomina pomnik bohaterów getta, który jest przed Muzeum Polin. Zwróćmy uwagę na jedną z charakterystycznych postaci, która trzyma karabin. Może być to nawiązanie do historii Niuty Teitelbaum. Niuta urodziła się w hasyckiej rodzinie w Łodzi, jednak od zawsze była buntowniczką. Sprzeciwiała się tradycjom żydowskim. Bardzo szybko nawiązała kontakty z partią komunistyczną, za co została wydalona z łódzkiego liceum. Jednakże nie przeszkodziło to Niucie w rozpoczęciu nauki na Uniwersytecie Warszawskim, gdzie studiowała prawo. Uczelnię ukończyła na chwilę przed wybuchem II wojny światowej. Niuta bardzo szybko zaangażowała się w ruchy konspiracyjne. Również została włączona do tak zwanej specgrupy, czyli grupy do zadań specjalnych. Między innymi jej oddział brał udział w wysadzeniu kilku bardzo ważnych linii kolejowych dla Niemców. Za Niutę Niemcy wyznaczyli wysoką nagrodę. Wanda z warkoczami, tak o niej mówili, ponieważ dzięki swojej niewinnej urodzie, tak zwanemu aryjskiemu wyglądowi, wzbudzała zaufanie. Niuta potrafiła bezszelestnie wśliznąć się do niemieckich mieszkań, a nawet bez mrugnięcia okiem zastrzeliła SS-mana. Na chwilę przed wybuchem powstania w getcie Niuta również uczyła innych Żydów i Żydówki posługiwania się bronią. Kiedy wybucha powstanie w getcie warszawskim, Niuta Teitelbaum razem z oddziałem Gwardii Ludowej walczy poza gettem na placu Krasińskich, gdzie znajdowało się stanowisko niemieckie. W lipcu 1943 roku Niemcy zaskoczyli ją w swoim mieszkaniu. Niuta nie zdążyła się otruć. Niemcy schwytali naszą bohaterkę, umieścili ją w więzieniu, torturowali. Natomiast Niuta do samego końca nikogo nie zdradziła. Ostatecznie Niuta Teitelbaum zmarła skatowana przez Niemców. Również druga strona pomnika przypomina i upamiętnia bohaterów i bohaterki getta warszawskiego. Prawdopodobnie kobieca postać widoczna na płaskorzeźbie ma twarz Racheli Zylberberg. To w 2012 roku jej siostrzeniec odkrył pudełko ze zdjęciami, gdzie Rachela pozowała z Mordechajem Anielewiczem. Również Ofer, jej siostrzeniec, twierdzi, że Rachela była inspiracją dla twórcy tego pomnika Nathana Rapaporta. Rachel Zylberberg, bardziej znana jako Sarenka, od młodzieńczych lat była zaangażowana w grupę Hashomer Hatzair. Od samego początku Rachela nawoływała do czynnej walki. To również ona przekonywała Mirę Führer i w rezultacie również Mordechaja Anielewicza do stawienia oporu Niemcom. Również Rachela Zylberberg informowała o sytuacji Żydów w Wilnie oraz o masakrze, która dokonała się w lesie w Ponarach. Razem z Mirą Führer, Mordechajem Anielewiczem i innymi bojowniczkami i bojownikami 8 maja 1943 roku znalazła się w bunkrze na Miłej. Do tego miejsca jeszcze za chwilę podejdziemy.
Pomiędzy 20 a 22 kwietnia w okolicy dzisiejszych ulic Franciszkańskiej, Świętojerskiej, Anielewicza czy Andersa toczyły się bardzo zaciekłe walki. W tym miejscu znajdował się tak zwany szop szczotkarzy. Walki w getcie zaangażowana była również Władka Met, nasza kolejna bohaterka. Władysława, takie miała konspiracyjne imię, od samego początku była członkinią bundu, gdzie również zajmowała się przerzucaniem dzieci żydowskich z getta na tak zwaną stronę aryjską. W 1942 roku Władka poinformowała getto, mieszkańców getta warszawskiego, o wielkiej akcji likwidacyjnych, o transportach z Umschlagplatzu w stronę miejsca zagłady Treblinka 2. W 1943 roku Władka przerzucała również pistolety, przerzucała broń do getta warszawskiego i napełniała butelki z benzyną. Po wojnie Med zamieszkała w Stanach Zjednoczonych, gdzie razem z mężem zaangażowali się w działalność organizacji żydowskich, których celem była edukacja. Wielokrotnie Władka przyjeżdżała do Polski z grupami studentów ze Stanów Zjednoczonych i opowiadała im o historii powstania w getcie warszawskim, ale również o historii przedwojennej żydowskiej diaspory w Polsce. W Stanach Zjednoczonych również Władka uczyła młodzież amerykańską o historii Żydów warszawskich przed II wojną światową. Tak jak i Władka Met, Małka Alterman, o której również chciałabym wspomnieć, nawiązywała kontakt z polskim podziemiem. Małka Alterman w czasie II wojny światowej pracowała w kuchni żydowskiej przy ulicy Elektoralnej 14. Natomiast pośmiertnie, jako jedna z nielicznych kobiet wojowniczek Żydówek, została odznaczona orderem Virtuti Militari. Dzisiaj historię Małki przypomina jedynie kamień upamiętniający Miłą 18, gdzie za chwilę się udamy. Mniej więcej od maja 1943 roku bojownicy żydowskiej organizacji bojowej będą ukrywać się w bunkrach na terenie getta szczątkowego. Jeden z tych bunkrów znajdował się pod ruinami kamienicy tutaj na dawnym adresie Miła 18. 8 maja 1943 roku Niemcy otoczyli to miejsce, wpuszczają do bunkra gaz. Arie Wilner nawołuje do samoobrony. Część bojowników ucieknie z tego miejsca, ucieknie kanałami. Część popełni samobójstwo, wśród nich Mordechaj Anielewicz, ale również Mira Führer. Mira Führer urodziła się w Warszawie, uczęszczała do sionistycznego gimnazjum. Później zaangażuje się w działalność organizacji Hashomer Hatzair. Tam prawdopodobnie poznała Mordechaja Anielewicza, który stanie się przywódcą żydowskiej organizacji bojowej, ale będzie również jej chłopakiem. W trakcie niemieckiej okupacji Mira razem z Rachelą Zilberberg pracowały w szopie na terenie getta warszawskiego. Jeszcze przed wybuchem powstania w getcie warszawskim Mira pracowała jako łączniczka, gdzie dostarczała informacji do różnych gett. W 1943 roku będzie walczyła na terenie tzw. getta centralnego, czyli tu, gdzie obecnie jest Muzeum Historii Żydów Polskich Polin w Warszawie. I tak jak wspominam, Mira 8 maja 1943 roku znajdowała się w bunkrze na Miłej 18 razem z innymi bojowniczkami i bojownikami getta warszawskiego. Kiedy bunkier został otoczony przez Niemców, w akcie desperacji została podjęta decyzja o walce do końca, o tym, że łatwo bojowniczki i bojownicy nie oddadzą się w ręce Niemców. Nastąpiło wezwanie do najdramatyczniejszego kroku – samobójstwa. Poza murami getta, po tak zwanej aryjskiej Warszawie, mogło przybywać około 20 do 25 tysięcy Żydów i Żydówek.
Wśród nich Szoszana Kosover, posługująca się pseudonimem Emilia Rosenzweig. Emilia urodziła się w Radzminie i pozostaje tam do likwidacji getta, czyli do 1942 roku. Później przebywa w Warszawie, tak jak już wspomniałam, po tej drugiej stronie, poza gettem, gdzie organizuje pomoc dla Żydów i Żydówek w getcie warszawskim. Nasza bohaterka również wyciągnie słynnego historyka Emanuela Ringelbluma z obozu w Trawnikach. Kiedy wybucha powstanie w getcie warszawskim, Emilia Rosenzweig nawiązuje kontakt z żydowskimi organizacjami, w tym również z Żydowskim Związkiem Wojskowym, pozostając w kontakcie z Armią Krajową. Tym samym Emilka czy Szoszana ma kontakt z dwoma organizacjami. Do końca Emilia Rosenzweig nie wiedziała, z kim konkretnie współpracuje. Nie było dla niej ważne, czy jest to Armia Krajowa, czy Żydowski Związek Wojskowy. Ona nawet nie wiedziała, że są różne organizacje. Natomiast dla nas Emilia Rosenzweig czy Szoszana Kosover nadal pozostaje jedyną bohaterką, jedyną Żydówką, świadkinią wydarzeń, której udało się nawiązać kontakt z ŻZW, czyli Żydowskim Związkiem Wojskowym, i tym samym dając relacje o tej organizacji i jej działalności w 1943 roku. Choć coraz częściej mówi się o herstoriach i Żydówkach w powstaniu w getcie warszawskim, nadal gro bohaterek jest niewidocznych w przestrzeni miejskiej. Mural Kobiety z Muranowa troszeczkę przypomina i upamiętnia te postacie. Również od niedawna w samym centrum miasta, przy metrze Centrum, na warszawskiej Patelni, możemy oglądać inny mural poświęcony i upamiętniający bohaterki mojej opowieści. Mirę Führer czy Rachelę Zylberberg spotkacie również na naszej wystawie stałej. Serdecznie zapraszam do Muzeum Polin, kiedy to będzie tylko możliwe.